Раҫҫей культура министерствин саккасӗпе Мира киностуди Марина Карягина поэт ҫинчен «Амфистров. Встречное течение» ятлӑ фильм ӳкернӗ. Александр Куприн режиссер фильмне тата паллӑ чӑваш ҫыравҫин урӑх ӑру сӑвӑ кӗнекине пахалама Мускаври кино ҫуртне ӳнерпе поэзие хаклакансем, Мускав чӑвашӗсем йышлӑн пухӑнчӗҫ. Марина Карягинӑна пӗлмен ҫын ҫук тесен ытла калани пулмасть. Телевиденире те, литературӑра та тӗрлӗ жанрсенче ӗҫлесе хӑйне евӗрлӗ ку таранччен пулман стильпе хатӗрленӗ паха япаласем парнелерӗ пире. Вӗсем хушшинче телевиденире тунисемсӗр пуҫне вӗсене пурте курнӑ, сӑвӑ-калав кӗнекисемпе ача-пӑча хайлавӗсем, театрсенче лартнӑ пьесӑсем. Халӗ акӑ тепӗр кӗнеке кун ҫути курнӑ. Урӑх ӑру сӑвӑ пуххи. Кӗнекере сӑвӑсем малтан та вӗҫӗнчен те пӗр пек вуланса тӗлӗнтереҫҫӗ. Вӗсене литературӑра палиндром тесе палӑртаҫҫӗ. Мускав режиссерӗ Александр Куприн Карягина пултарулӑхӗпе кинофестивальти тупӑшусенче паллашнӑскер поэтӑн сӑввисене вуланӑ хыҫҫӑн фильм ӳкерме тытӑннӑ. Паян кино ҫуртӗнче тӗлӗнмелле пулӑм хӑнӑхнӑ пек малалла кӑна мар, каялла та ҫаврӑнакан фильм кӑтартатпӑр. Палиндром асамӗ ҫинчен ман шухӑшпа ӳкерчӗ чӗлхипе кӑна каласа кӑтартма пулать. Вӗсене урӑх чӗлхене тӗрӗс, тарӑн та туллин янратса куҫарма ҫук. Ман фильм комбинаторлӑ поэзи ҫинчен калакан пӗрремӗш кино. Паян ҫак кӑткӑс саманара кун пек кино ҫав тери кирлӗ тет фильм авторӗсенчен пӗри. Пултарулӑх каҫне ирттерекен Галина Евтушенко кинорежиссер хӑтлава ыйту-курав меслечӗпе йӗркелесе тӗп вырӑна Марина Карягинӑн ҫӗнӗ кӗнекине хурать. Паллах, ӑна чӑваш поэчӗн тӗрлӗ енлӗ таланчӗ кӑсӑклантарать. Кӗнекене виҫӗ чӗлхепе кӑларнӑ. Чӑвашла палиндромсене вырӑсла тата акӑлчанла куҫарнӑ. Марина сӑввисен шухӑшӗсем тӗнче, пурнӑҫ, паянхи самана, этемлӗх туйӑмӗсем, ӗмӗрлӗхри тӗп шухӑшсем ҫинчен. Вӗсене вӑл тарӑн тишкерсе кирлӗ, вирлӗ сӑмахсемпе ҫав тери кӑткӑс та илемлӗ сӑвӑсем ҫырать. Вӗсене халӑх умӗнче вуланӑ чух Карягина тӑван халӑха, ашшӗпе амӑшне тав туса чӑваш чӗлхи пӑлхар чӗлхисен ҫемйинче тӑраканнисенчен пӗртен-пӗр сыхланса юлнӑ чӗрӗ чӗлхе, тӗнчен, этемлӗхӗн ҫак авалхи пуян чӗлхене манӑҫтарма, ӑна пулӑшмасӑр тӑма ирӗк ҫук тет. Фильм композиторӗ Антон Песков Маринӑн амфистрофӗсем малтан вуласан пӗр сӑвӑ хыҫалтан малалла тепӗр сӑвӑ пулса тухакан текстсем пирки калаҫас пулсан музыкӑра эпӗ Бах композитора кӑна пӗлетӗп. Ун хайлавӗсене пуҫӗнчен каялла янратсан та, вӗсенчен малалла каласан та пӗрех музыка хайлавӗ пулать тет. Пултарулӑх каҫӗнче ентешсем йышлӑн пухӑннӑ. Вӗсем хушшинче Леонид Волков финанс академийӗн доценчӗ, Владимир Бурмистров актер, телевиденипе радио Еврази академийӗн президенчӗ Валерий Рузин, РГГУ деканӗ Евгений Кожокин профессор, кинорежиссер тата ыттисем. Ҫак чӑваш халӑх культури ҫак Марина Карягинӑн сӑввисем урлӑ, ҫак кино урлӑ пӗтӗм тӗнчелӗх эпӗ нумай ҫынсемпе, чӑваш ентешӗсемпе калаҫрӑм ӗнтӗ. Пурте, пурте питӗ тӗлӗннӗ. Марина Карягина поэта вӑл Раҫҫей писателӗсен союзӗн пайташӗ хальхинче Раҫҫей кинематографисчӗсен союзне илчӗҫ. Ятарлӑ билета Галина Евтушенко режиссер алла тыттарчӗ. Ҫӗр ҫул каялла Сергей Трубецкой тӗпчевҫӗ тӗрӗк чӗлхисем пирки вӗсен ахаль калаҫӑвӗ те сӑвӑ пек янрать тенӗ. Ҫавах та тӗрӗк чӗлхисемпе ҫыракансем ку таранччен палиндром жанрӗнче ӗҫлемен-ха. Марина Карягина пӗрремӗш вӗсем хушшинче. Амфистров форми вара литературӑра вӗр ҫӗнӗ жанр. Карягинӑччен эпир пӗр текстра харӑсах икӗ сӑвӑ философиллӗ хайлав вуланине тӗл пулман. Поэт пирӗн чӗлхен пиншер ҫул аваллӑхӗнченех хальччен пытарӑнса пурӑннӑ шалти хӑватне, вӑрттӑнлӑхне уҫса тарӑн шухӑшлӑ сӑввисемпе пӗтӗм тӗнче умне чӑн-чӑн поэзин илемлӗхне кӑларса кӑтартать. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Александр Осипов, Дмитрий Макаров.